Oh, oghje mi sentu di tragà mi una piccia, vedi? Fà vede cumu tù faci. Aspetta. Ma nò. Ma dai, mi sò sbagliatu, ghjè Luisa. Aspetta. Ah. Oh, Luisa. Monica. Uè. Monica, più goffa u paese. Vai, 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 vai. Eh bè, eh bè. Ùn hè i cuntatti di merda, li dumandi Mona, ti porta Monica, oh. Aspetta, aspetta. Envoie. Ma chì faci? Ah, ma sì scemu! Oh, ci anderai tù, ci anderai, oh. Oh. À ti lasciu. Ah, uff. Ùn trovu nunda. Cosa t'hai? Cercu una fotò per u mo CV di stagiu ind'è Pasta Prod, ma ùn trovu nunda. Mi trovu goffa nant'à tutte. Dumanda à mamma. Dumenica mi pare d'avenne vistu una, induve ùn eri micca male, per una volta. Ah, iè? Quale hè essa? Un'ecugrafia di mamma, incinta d'8 mesi di noi dui. Ah, iè, a cunnoscu. Ma ùn la possu micca mette perchè ci hè una goffa accantu à mè. Chì si pò more, sì o nò, tù? È voilà, torna, vai puru, mi rompe stacca questu custì, lisandracciu, vai, u figliolu, cusì. O Savè? Oh, ùn hè micca male a vostra musica! Ah, vabbè, stammi à sente, u to figliolu ghjoca sempre à Fortnite? Più chè mai, sgraziatamente. Ùn sò ciò ch'elli anu tutti cù stu ghjocu. Hè vera, anch'elli parlanu di a droga chì colla è tuttu cusì, a delinquenza, per via di ghjochi video. Sò 8 anni. Ùn face nunda quessa. Cumencianu i ghjochi, eh? È po dopu ùn ci hè più nunda à fà, eh? Sò pazzi, eh? Sò pazzi, ah, oui. Ah, iè? Ah, iè. Ma questa si viderà. Avà, chjama in casa, ch'elli piattinu u so ghjocu. È stasera, stasera, m'hà da sente. Oh. Uè, t'aghju da fà more eiu, lisandracciu, dai, dai, ok. Pas possible, ça, je dois avoir Alzheimer. Je me souviens plus de mon code de déverrouillage. 0406. Super. Merci, ma chérie, heureusement que t'es là, hein. Mais attends. Comment tu connais mon code secret ? Tu sais que je perds la tête, moi aussi j'ai une réunion, chérie. J'ai complètement oublié. Faut que j'y aille, faut que je me prépare. Bonnie, comment ? Bonnie ! Bonnie ! Quì dicenu chì a sigaretta hè cattiva, eh. Perchè ùn la sai micca chì a sigaretta tomba. È d'altronde hè scrittu ancu annantu à i pacchetti: fumez tue. Ma vedi, quì dicenu chì ti facenu i denti gialli, l'ochji rossini, perdi a memoria, perdi u fiatu. Ma u peghju hè quantunque ch'ella tomba, nò? Hè chì s'è tù fumi troppu, ùn poi mancu più fà l'amore. Ah bon, perchè? Perchè l'affare ùn si pesa più. Bah, sì, sì, sì. Quessa hè chì ùn fumemu micca. Ah, di tutta manera ùn hè mancu duru, ùn hè mo. Ah, dammi una sigaretta, dai. Ùn fumu micca. Ah, ok, hè vera. J'avais un rendez-vous professionnel à côté. Et j'ai des petites bricoles à acheter. Cosa fai? Hai da mancà u film è dopu m'hai da dumandà di fà ti u riassuntu. Discutu cù a mairessa. À ella, ùn la possu vede. Ah, a sò. È s'è tù a sai, perchè mi parli d'ella? Mi dumandi, ti rispondu. È di cosa parlate? Di un festivale ch'o vogliu urganizà in paese. Ah, quessa l'idea hè bella. Appena d'animazione in paese. Ah, sò felice ch'ella ti piace. È mi piace. Un festivale di chè? Nant'à e varietà di u caracutu è e so virtù. Va bè, cacciu ciò ch'aghju dettu. Ghjè nullu, parchì ghjè u nome di u nostru paese. È allora voli annuià à tutti cun què. Ma cun quale parlu eiu? È chì ci capisci tù? U caracutu dà à manghjà à i merli, i culombi, è ghjè simbulu di forza è di luce, di a nostra identità. 5 mètres de corde. Vous faites ça bien. Ah, què sì chì ghjè l'identità di u paese. Per una volta sò d'accunsentu cù ssa vaccona. O Savè, tù chì sì bè cun quellu quassù, ti possu dumandà qualcosa? Bella sicura, dumandate. Bon, allora, si sà chì n'emu à more quasi tutti. Allora quì cuminciate male. Emu à more tutti, ma certi averanu un'antra vita in paradisu. Eccu, hè quì ch'o vulia ghjunghje. In paradisu, ci ne serà lenticchie cù u ficatellu? S'è vo vulete u ficatellu, andate in infernu, chì u focu hè quaghjò. Vabbè, oh, ùn si pò più ride. Ùn si ride micca cù u ficatellu, eh. Nè cù e lenticchie. Chéri, tu peux mettre les brebis dans leur enclos ce matin, s'il te plaît, j'ai rendez-vous à la mairie. Mais oui, ma Boni. Ah, et si tu pouvais éviter de dire des bêtises. Des bêtises ? Oui, comme la dernière fois, quand tu as croisé le berger, hein. Alors là, je vois pas, hein. Bon, d'accord. Alors, comment s'appelle la femelle du mouton ? La brebis. Donc, le mâle reproducteur, c'est le... Mouton ! Non, non, eh non. Le mouton, il est chatré. Je vois pas comment il peut se reproduire. Donc, on reprend. Le mâle reproducteur, c'est le... Mouton non chatré. Mais non, enfin, Claude, fais un effort. Je sais pas, moi, le mouton couillu, qu'est-ce que tu veux que je te dise ? Ouais, mais enfin, va falloir t'y habituer, Claude. Tu vis dans un village quand même. Oui. Allez, réessaye. Bon, d'accord, alors attends, attends, attends. Alors, l'agneau, c'est le fils de la brebis. La brebis, c'est... Ça y est, ça me revient. Il a des cornes. C'est le bélier. Bravo ! O figlioli. Maintenant, va falloir que tu t'en rappelles, hein. Aucun problème, c'est le même signe zodiacal que celui de ma mère. Ça m'étonne pas. Allez, j'y vais. C'est-à-dire, Boni, c'est-à-dire, ça t'étonne pas ?